Hey guys, ne an kangchirong lo pen ne piso ne ha non tiyari lok lo kecho lake jo ok si ke je lok lo non ke. Jo, tove mane netum ke-ur mane, anisi mane 31st arni nelitum kebonai pon hedi laso ok mane 10 kg van lo pahin kok lo lasi. Pini lake ta laso ok kechobom lo lasi. Pini ke mane guys neli video mane 1 tarik arni nangthan nang wish longledet athe mane pima neli hem ta party sarty lo mane video kebonai apor chelongle amethang ne methang personal akam lahai ta do-o lo lasi neli video shoot longledet lo. Lasi ning aklong pen nanglitum nangdiya dam pen nanglitum aphan ningkan kimi akardom lo lasi nanglitum nangning kehang ason ta nanglitum pleng noi choklem chodam noi. Lasi guys ne an kangchirong lo non ne piso ne han tiyari lok lo first ke ne han sa nangpajunpo. Ladet te an patun phitpo. Athe ke ne bahira kedam pu chinine lahai atum hedi ne an an nangbidet lo. Thanglam avelo an bang kether det ke lo. Lasi non ne han apor ateng ne han sa nangbipo. O sa nangbonaipo biscuit ke tenteren lahai lo jo biscuit ke jo. Half half biscuit. Pen ladak chana do jo. Methor et lo. Methor det pen sa dungpo. Lasi pini ke khas video ta kalilo, khas vlog ta kalilo, okol only nanglitum aphan nang wish vedet pu la ne piso ta nang view to Happy New Year pu na. Echo lok lante jo. Lasi guys nanglitum bahut support lo neli video tin ta nanglitum 1K video views plus kuri lo lasi. Continue.